suklaba umang adugi amambalagtani. Thanil, pendaba pumba losenja, magi nupibu nungsina thembiri. Thambal, nangbu toklomi. Say, toklo waraniba. Thambal karisu khumda adamuglay. Magi nupigi matawduda Thanil, mapukningda nungaitaba, pendaba asum helaglay. Ay sibu, nafamda yamna wahanba misak haibadu oiraba. Aina nangbu nungsirubasina, nangi punsida, awabada pangnabo oina thoklabra. Thambal mapuroibagi pendabagi wahaiduda, mapuroibagi mathada, pendaba phongdoklambadu, phatharaduna khumlay. Tasau, sangsar-sida, wadababu kana laibagene. Phana nungai hairiba mahaktusu, awaba amadi soidana leiramgani. Aikhoina, lairabagi awaba, aduga makhoigina, nungaibagi awaba. Adubo, awaba makhal manadrabasu, awabadi awabane. Makhoigisu awabane, aikhoigisu awabane. Chap manadrane. Thanil magi nupigi wahaiduda amuk phagi tathokduna. Wa ngangbusu yamna hairame. Aigi Thambalse. Leikhokda ngaklau tingkhang amatasu yawda. Nakalanda mapang amatasu leita. Akoibada sambal amatasu khada. Irai laklabasu akiba leita mayok yaribi. Luraba iyai thaksida. Maka phanna. Kanagi mitengbu mayok naduna satlibi aigi Thambalse. Asi haiduna mamon sunokli. Thambal oinarap tawna. Tasaudi iyai sida. Idom salhanduna. Asukuibase. Yengduna atum leiba ngambani. Hairamduna mapuroibada yenglamba mamaido amuk lukthaki. Aigi Thambaldi akhang kanbini. Irai kayabu mayoknabu ngambini. Thawna hanba yade. Tasau yawdrabasu. Aikhoigi isa thoibigi khalaga. Thawna laina hinggadabane. Aina nungsida nafamda sinaramba isa thoibibu. Nangna mithoi mihenbi. Matik manga leibi ama ohenba ngambana. Nangna aibu kayagi matik nungsi haibado. Utkadabani ko. Thambal kapladuna mapuroibagi mathada chena konsiladuna. Ay ngamloi. Tasau yawdana. Nongna sawa samasa sida karamna itanta. Isa hasiga lehawgani. Ay ngamloi tasau. Nang isa thoibi ba ni nungsidrabo. Ha? Nang ay khoiba nungsidrabo. Haiduna Thambal mapuroibu chatkiba yarai matagu. Chena konsinduna kanna kapli. Thanil mathwai wazana kaplibi Thambalbu makokta nungsina nanbiduna themli. Thambal, tasawna nangdi akhang kanbini. Aigi isagi mama athoibini hairaga. Nangdi kaplaga sum leire tawrise. Se, aigi Thambaldi thawna leibini. Isa thoibina urabadi babana mama se amuka phale hairani. Isa thoibina aingonda yam sawani. Ainadi nongmata isabu yengsinbidi haina. Aduna isana ujingai ai chatnaba tahorake. Asi hairaga mathada kaplibi magi nupibu tapna lauthoknaba honarei. Thambal sumapureba chena konsinduna chatkhiba yaroi haina kapli. Aduba Thanil magi nupibu inthoklam ningamda mai thonglakta sasinaba mamon minoktuga loinana tung hanna asum lapthoki. Thambal kaptuna mapureba butanasei. Aduba mapurebagi saktamadudi asum lapthokiduna mami samki. Tasau! Khangkau kauraduna longna pu hawolei. Thambal famung mayaiduda sor thabet honduna. Ngaihakti maikai khuding koilei leiduna pakhatna yengi. Adudagi manglani khangladuna piklibi masanupibu amuk yenglei. Piklibi masana taibangi awaba machit amata khangda. Ingbagi iting tingba saktamduga loinana tumliba adu uraga. Amuk mamitagi mapi sinthaza ningamda yengjai. Machagi maraibakta amuktang nungsina chupiramlaga. Phaisuptu amuk ningthina semjinbiramlaga. Ningtham thagi inglaba ayuksida hawatuna. Korau ipabu khuramjaduna. Sumang mangol wai sitsinduna wai teithoknaba hotnari. Mangol tairamlaga sumang taiba haurakpadani. Manem ibe marasi hawalaktuna tholakpado. Hek uhauraduna wai tairaga leibaduda. Manem rasido ayu anganbani khangdaba makhai. Mari leinadaba wahai kaya mangol mathaktudagi hekta lauri. Hayum takai takpiya. Isu tandabi. Nangonda aina kayarak hana hairaba natro. Aina tumba hawalakpada
Nangi nasaktu ubada thabak amatta mai pakte. Yumsidagi chatpikro haiduna kayaraknoba hairise. Nang nei kaiba khangdaba se khangde da ko. Ho chatpikro. Ai ithanta ingna jingna amukta leijage. Ho chatpikro. Amuk kapli tawraduna isau langliba adu sulepta. Isa nupa amakha yaujaba dusu. Yumta kai takpe hingcha binanga thengnarubadagi chabi khredana. Haujina kana amuk chaba pamlibage. Ai amuk chabi ke hairibro. Chatpikro. Ai ne. Ai gi punsi se. Siba phawada gyan tana siba ngamoi dawrida ko ai. Asi haiduna rasi makhonga thilaga amuk thambalda. Mamit ka do phaina yenglamlaga. Imung lomda law duna changki. Thambal kari so haijaba ngamda. Manemna ngangduna changki bado. Mapi taba makai lukthana yengkhatpa phawba ngamjada. Sumang mayaidu da leptuna lehauri. Thambal gi mapureba thanil tasengba makti. Masana pi thoibina chahi mari surakpa dawaida. Masagi wakhalaina leijabaga. Mama rasina thambalu pamdabagi. Bigup khuding isau langduna leibadagi. Mamaga khanaraga thokhibada. Lambigi gari accident amada lekhidabani. Adubu rasina hanadagi thambalbu pamdabaga. Maral pumba thambaldu taishinduna chaibani. Mathangi namini. Thambal machanapi thoibibu school loishanbiri. Thoibi, mama sakhumda chak thiramge. Nang school bag to mama na check tawramaga table da thamlamabani. Adu adum yansilaga laoko. Haiduna chakhumlamda chakhi. Thambal na chakhumda changki bagani. Rasi magi kadagi tholakpada. Masuna pine school bag yalaga. Moigi kadagi tholakpaga. Yum yaitu da thengnai. Adudagi school chatawriba masuda kauge matagumna kauri. Isu thoibi. Thoibi so mabong na kaubudu taraduna. How bubo? Hairaduna maboki manakta changlei. Bubo, kaya hage? Isu bu school chatawra bro. Dukandagi niya. Buboki ko azada anita leiram khodana. Yam thengla bro isu bo. Aw bubo chatawre. Ado bubo, ay school thenglaniye. Mamana dukan chatpati yara oye. Mamit ka khana yengladuna. Wadro nangbo school tamlibadubo. Namada tali chatningde hayu yadro. Maboki wadu tabada karisu khangjadriba angangduna khumlei. Bubo, aina hojik lairik tamlaga hayeng chawraga lairik mayam hairaga thabak achawba tawduna bubo ka mamaga nungaina thamdoine. Wadu tabada rasi machil paithokladuna. Imai pema nangna aibu nungaina thamdoriba. Pamjade. Chatpikro. Nama hingsabisiga amukta chatpikro. Kizare. Aidi nogi namana saga leimina dawbaga. Chatpikro. Thambal machana langmandabaduda kauruge haina tholakpaga manemna khol wanglap nganglakpaga mapa chanaraduna. Manemgi wahaidu thambal su tahauraduna. Manemga masaga gi manakta changlaktuna machada hangjai. Thoibi, bubokna sauribasibo bubokta nang kai hairage. Thoibina khumlakpaga nangjingaida rasini hekta lakthari. Ho nangi nachani dana. Hingchabi nangi nachana bo kayam phani haige. Masidai sida lairik tamlibani kaina. Oisu oredabada. Mama sakhenbigi masa sakhenbini. Mayum palaga loikhragadaba. Nupi masa sidabu yengningdabana. Hairamlaga paithoktuna mapalda thoki. Manemgi wadu tabada thambal nungaijade. Machagi mamangda sunganhanjaningde. Adubu kariso haijaba ngamda. Machabu konsinduna adumak leptuna lehawi. Rasidi thabak amana amata suba nate. Thambana leijariba hingkhol achaubaduda. Mana masing tharaga. Yen nganu mayam ama loiraga. Madudagi phanglakpa aduna imung asibu puribani. Rasidi mana chaningba leiningbado. Dukandudagi adum sotlaga laurakani. Paisana thambaldagi lau hairaga. Adum pansilamgani. Yam nungaina hingli. Haujisu dukanda thoklaktuna machinda kwa matap ama pairaga. Sairaduna. Dukan family biduda onsinduna ngangli. Chawbiya. Hainadaba nusidaba imawga leminabase. Yang waiko. Karino isya. Nama asuk phabi. Asuk thauna leibi asibu. Isena dukta thiribadubo karigino. Nungsidro nama wasina asuk wana. Amagisu ngamnaba hotnajariba. Masa apikpasibu senagadra. Imungi thabakpu nangnaba tawgadra. Imung punabasu. Asuk wazana hotnaribasidabu. Ise nang pangmaliko. Wadu tabada rasidi machindagi kwa mahidu pitlauna othoraduna. Saina amu hairi. Imai pema kadaidagi phabano. Maha hingchabini. Ma lakpadagi natro. Isaduna aduk punsi tenkribado.
Maha hingsabinikꯣ ki hairibasini ai ki ko adu oiragane iche masa su angang yamna oiri masa pikpa amasu cheli nupa afaba amada mayum palhan khrasiro kai gi ni iche na su pamde hainade hairabanina angang si su wajare haijariba rasi mamauna chatkibada mana nungaina leithokpa phanglibasi yaroidabanina saujinaduna khumlei hera chaubi nupi mana sigumba mayam singamlani haidana mayum palakliba natro ngamlani haidana laklabanina awaba kharasu khangjaba taredana mahak thaki ai su isa kainabagi maisak puri basidi ai nungairamgani khanbro maha hingsabi segi haktakta asi haiduna kapsinari kadaidagi kamdauna tarakliba pirangno asengbara sengdabra khangdaba pirangdusu phiji thangatuna taithokli chawbi su kai haiduna haifam khangda mamai koile leiduna tawpham khangdana lei chawbi ise salage hairamduna dukan adudagi chakhi chawbi su adumak yengduna karisu khumdana lehawi rasina dukandudagi tholakpada amo thambana lambida nupa amaga wari saboy khana boy tawrambado lamna he urure ta thoiba nupi ai khoisu nupa gi mateng yaudana hingba ngami aigi leitaba yadaba ngaklo hairabadi aigi puraba leirisina yazarani aigidi haiduna thaidokduna chanaba tawi thoibasu karemnana machinga chinglaga chatpa horiba thambalgi makhuda ta pharaduna si ikhrabana puroibaduna bo nangi kari tawbiba ngamdoriba nangidi matik chaba haibado aini ne apangbi thoiba lekai sigi oktabada lamba leitaba thambalgi phajabada ngaujaba nupa singi marakta amani thambala nungtigi machanupi thinba chatpa matam khudingi lambida thawaina ngaiduna karan taribani thambal asawbaduna hemanbana thoibagi mamaida khupakna thajinki tanjaduda lapna leiramba manem rasido gam laktuna anidugi manakta leplaga mamit kadu khana thambalda yengduna karisu haida yengbatamak yenglamlaga chakhi thoibasu thambalgi makhut pairambado rasi lakpaduda thadoklaga khupakna tharakibagi mamaidu nalaga mamitna sauna thambalda yenglamduna chakhi thambaldi manemna sauna yenglamlaga chakhibaduda pakhatpana suloire masado kari hairakani khanbada yumda hangani kawba makhai lambi mayaiduda leplaga leire yumda changlakpadani rasi isau langduna potchaiga makhol thokna thambagi makholduga imungdu pumnin nilli maha hingsabi amani yumsida changlakpadagi yumse kangkhong chaibada nata sagai sigi izat pumba loiraba loire haide pom loi hek loirabane ai manemgi wahaidu tabada thambal asuki matik nungaijade mabu manemna aduklana khallibado ngasidi khajiktang asengbado haijanaba manembi manakta sanglaktuna manembu kaujari ima rasi mamai phawbu leithorakte kauribadugi pakhomsu pirakte thambal manemna khumlaktrabasu makha tarai ima namauna imagi amadi laikhidraba ipuroibagi izat soknaba thabak amata tawdi nongmata aduguba wakan khankiba leiti namaubu thajabiyo ima haitaw ngambiya naram chana ludraga swaisida ne kapsaloksinaraga aina nushibirani siro aigi imang makta natro nupa duga nakhut painiramido chinthi bisidia yeningden he chatpi rone yumsidagiya masi aine ai uraga ne yamna ne ai ko ai asi haiduna amuk sau langlaga thongalomda thoki thambal manemda makhata na haijaba sungam jahauda laimaida phamthaduna pena kaptuna leijahawi thongal dani rasi isau langduna tholakpada nakandagi lakliba gari du udaba makhai gari mamangduda changsilubada gari du so break phawdu hek nang haudraduna hekta thengjinki thongalda gari makholga mi sensinaraga irang langbagi makholduda imungda kaptuna leiriba thambal haifet taraduna thongalomda thoglei mayam tillibaduda changduna yengluba matamda manemna phamlaga leirambado ubada manemgi manakta pakhana changsilei ima kaidorino khongsibo kaidorino haiduna soke tawruba matamda rasi sauna thambalgi makhudu phatkan thori matawdu ubada mayamdudagi ahalnapi amana ibema thambal nanemse imungo sigi gari na thengkibani makhonglu tekpra khotpra phajana yengthoknaba doctor da punaba amukta tawsi asi hainaraduna mayamna tawraga gari thengliba nupa adugi gari da thambalga lekai ahal amaga tawraga rasibu hospital da pukhale nongthilgi matamni hospital dagi rasi yumda putharakle
Rasi makhongdu leithekluba samlakpa aduda naraduna leikaigi ahal nupiduga thambalgana sambiraga magi kanda pusilei aduga phamungda pothahali adudi ise aisu amuk chanaba tawrage ise su phajana pothabi horo thambal idomcha amuk chalukhige ko nanemga ningthina leimina horo ahoi idomcha ai thindoksadre Rasidi ngasaidagi mamauna tawriba singasiga mana mamauda tawbiribaduga adudagi ngasai gari thengbagi mayam pulingaida laikai ahal amana nasa namauda tawba singdugi papni haikiba wahaiduga ningsinglaga rasi ikaiba pokladuna wa amata haida tumina tumlaga lei thambalna manemgi nakta tapna sangsilaktuna ima kai saningba leibage namau lawjaruge rasi phana kuina khumlakte adubu tapna ising kita thake ataidi janingde thambal manemna khumbirakpaduda mabukning penjaraduna maithongda mamon noktuna manemgi ising lauruduna rasidi wa amata nganglakta ising thakpa loiraduna amu hipthakre thambal manemda phaijuk macha ama subsin biramaga thoki rasidi mamaugi maong sidana amuka hena ikaiba pokle ningamdaba phaurakle hapta amamu haukre rasi hagal kangkhatuna chatpa ngamle aduga mamauda thina nganglambadu su tawkhidre nongmagi ayuktani thambal machana school chatpada saba nangnabani haiduna chak thongli rasina mangolda masunupi thoibi school chatpagi kanna loishinbiri bubo aina hayeng chawraga ne doctor oidoine aduga mamaga bubo kanarakpada aina layanglaga phandoine aduga ne aidi anaba yengba lakpa mida thina sungangbiroi phajana hairaga ne layengdoini adubura bubo ngahanmu mamaga aiga hospital da chatlebako aduga ne nupi ama yengameba kaigino khangde doctor nupi masak thibi ama lehawe mana pangchai da chai adu aidi hayeng tawbiroi masugi wada da rasi momonok chai tanjaduda sakhumda chak thonglambi thambalsu machaga manemga kouba thoglakpada machagi wahaidu tahauraduna momonok tuna hairi ima chak loire isa thoibi chak loire nangangbada waramlani lao cha amu chathorasi haiduna ahumdu punna changminare chak chabadu loiraduna thoibi school thinnaba amuk tawnarakpada rasina isu thoibi se ngasidi aina oina thinbiurage ima khongsu phajana phatribanina ahedum thilurageda ima ning thina pothabikho haiduna machabu puduna tholei thongal dagi khajigi hendorakpagi lambidani thambal khanghauda makok ngawrakladuna leimaida haithare mamana leimaida gyan mangduna taduna laikhibaduda thoibi mamabu kauraduna kanna kapli mana kapada lekai mi khaisu sensinare rasi so thongal mayada irang langna baduda chenthoraktuna yengluba matamda mamauna gyan mangduna mayamna ising thanari badu ubada chensilaktuna imau kaidawre ha aigi imau kaidawrage haiduna mamaubu kongkhali lekai gi hal amana rasiya kaisum tawreni nangbo pakhat kanune se masa se haipeta sembiyu hospital dane amuta punaba tawsi hospital dane doctor na matam chana ningthina tumdabaga chadabaga tawbagi masa sonthabagini kaisum tawrida hojik ya lahore ya liba drip se loiraga adum puthaba yarani rasi source thangna hondokladuna oh phare doctor yam nungai jare thoibi mamagi manakta phamduna mamada yenglaga mamagi makhutto paibiduna machin masaduna mamabu haraunabani haina wari libiri bani tawridu uraga rasi thongjildagi kansin bangamda mamitagi mapi tana yengli mana tawkhiba phattaba mayamdo ningsingduna ningamdaba kayaga loinana mamaugi manakta tapna changli manemgi nungaitaba maithongdu uraga thambalna kaidharage ima warabo khongdunarabo rasi mamauna masagi anabadu khandana magi awaba oina hanglakpadu taraga tuminna mamauda ningamdana yengjai thambal manemgi matawduda thawai wajana ima warabo sida aigi phamung mathak sida yaniye phamba sidang hak khongdo tingthoklaga phamo rasi khangba ngamdraduna mamitagi mapi tana kablei imana apangbi thamoi pikpi haibadu oirubana imaugi maphamda laluba kayaduna amata yauzaba ichagi laibakta tainakhibani mapu mana lanjadaba isabu mama phattabi aigi mahut sinduna lausin bikhibani
Imauga isugabusu maraibak thibi haibado oihalabani. Pumnamak aina lahanbane. Imau na ngakpifam thoktraba imagi iralse amuktani ngakpiyuko. Aise isa imaugi papa haibado chelabane. Karino takbiribado po ima. Ima na kari kilangadawribano. Nasana mauda ima na warakbabu karigi warawgadawribano. Ima na warakbidana aikoidi kanana warakbigani. Adugi sumathakta namaugidi kanasu leijadre. Imaga pikliba isasiga natana. Asi haiduna maithongdadi mamono thamoidadi mapurebabu ningsinglaga lepa leita pirang sintharakli. Mamaugi kanasu leijadre haiba wahaiduga loinana tarakliba pirangdu yenglaga rasi ngasidi thamoi machetana kaire. Imaudi amot palai khomlakta salabasu tarubi chauraba ipakta oirabasu kallaba ithak ipombu akihiba leitabi thauna leibi samasigi nupi singna tamjaningai oibi taseng bi isugi mamane ichagi nupi ne. Imaugi thamoina loknong laijagu tarubi oikhibana motlaba mapoksigi isa imaugi pap haido chelagadaba nanem aigi thamoibu machu thokna jamthokpa ngamkhibani. Karigi imauna langadawribano lalibadi nanemne. Haiduna mamaugi makokta nungshina nanbi thambalsa momo nokjai. Taunariba matausindu yenglamba thoibidu machin machadu sutokladuna khanglau lauri. Kainaba bubo mama noibanina ngasaidagi amuk kapi amuk no itawrise. Mi aina ngasaidagi mama naba phanaba aina wari lirise. Bubok nangna amuk kaphalli amuk no khali tawrise. Mama ase amuk naba phaba amuk phataba tawraniba. Haiduna maboki makhudo pairaga phamungdudagi chingthanaba tawi. Mataududa mabok rasidanata lairiba roomdugi mi atai kanagi anaba phau loina noknaki. Landa lanbirugano lalurabadi mi khongda nongma soidana tugani. Ikaiba ningamdabatana saruk oigani. Thakkada kaibigano mahai yanba upal oinaba amana amabu nungsinana laiminasi taibang marat chetnaba.